Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ. Nɛrɛ nɛy diaal tin kɔn in ba ŋa guiyɛ kɛnɛ tämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, and welcome to Akobo County Unit Press. Bia rɛy kɛ mal kä banɛ ben ruac thi̱n ɛ täämɛ ba raar kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci rɔ lat kä Biɛl Kɛy. Ba raar kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci rɔ lat kä Biɛl Kɛy. Kɛ nhiam a ka̱n wä rɛy kä min go̱o̱rä wä bä lar, jiɔ kuäär cɛ i̱ salute. Kuäär mi di̱i̱t John Wi̱i̱ Yual, yɛn ɛ buɔɔdu kɛɛliw, cɛ i̱ nɛr kuäär, cɛ i̱ moc kɛ te yɛn la lar kɛ wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Nyaŋ Kuan Palata. So nɛrɛ general kä tin gɔw diaal IO biba, Division 20 biba, cɛ nɛr kɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛy diaal tin kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Gat Yiëël, ala Bol Cuɔl ya Kuac. A wäkä thɔr duŋ ti, cɛ yɛ diaal nɛr kɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gua̱thni diaal kɔn guiy yɛn a thi̱n. Nɛrɛ wec Köpɛ kɛɛliw, Biɛl Kɛy kɛɛliw, nɛrɛ yɛ kɛ mal mi gɔaa. Yɛn Nuääri diaal tin kɔn in bia ŋa nɛn ɛn walɛ, kä page dan ɛmɛ. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö page ɛmɛ la ba thi̱n kɛɛli. Kä page ɛnɛn ɛ te kuäär tëë thi̱n kä te ripuɔn ɛ kɔn diaal tekɛ thi̱n. Duŋni ɣöö cäŋ ɛ walɛ mɛ cäŋ mi rɛl rɔɔdɛ. Ɛ cäŋ mi rɛl rɔɔdɛ. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi tëëdan bɛ te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Köpɛ, that's why ta̱a̱ gua̱a̱th ɛmɛ. Matdɛ ni carä kɛ ko̱o̱k ɣän cä te kɛɛl kɛ yɛ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bä bɛ raar kɛ latest kä lɔaac kɛ min ci rɔɔdɛ lat. Though mi jiääk ɛ duŋ pärä, but cɛ thuɔ̱k kɛ tɛth lɔaac. Cɛ thuɔ̱k kɛ tɛth lɔaac kä ŋä ba kulɛ bä ruac thi̱n ŋu ma tɛth kɛ lɔcdɛ kɛ jɛn min ci rɔɔdɛ lat. Kɛ nhiam again bä ben bä ɣöö bä kɔn ɛ brief kɛ tin tuɔɔk. Piny cieŋ dhɔran gua̱thni diaal tin go̱o̱rä te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ciek ɛmɛ tuɔɔk rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Unity State. So rɛw ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ nöŋ kɛ ŋa̱ raar ba tuɔɔk kɛ ɣöö ɣän, bä nɛy diaal tin kɔn tin ci ca Gatwec ca dap ɛ kɛn. Family Gaŋ Lual kɛɛliw wec in di̱i̱t ala wec Biɛl Kɛy. Family Gaŋ Lual kɛɛliw, Lɔw Nuɛɛr in general. Ciɛ nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Akobo, bä yɛn diaal jiök ɣöö nɛnɛ ma ley kɛ min ci tuɔɔk kɛ ɣöö ci jiath in di̱i̱t cɛ tɛɛth. Ci lɔcdä cɛ jiath kä ci lɔc kɔn jiath kɔn diaal kɛ tin ca lät kä kɔn ɛ Gatwec. Duŋni ɣöö ni̱n kɛ nyin kɛ cääk ala Kuoth ɛnɛn ɛ cak kɔn. Ci kɔn ben gööli kä banɛ jiɛn gööli. Ci cäŋ walɛ mɛ cɛ la cäŋ mi gɔaa kä kɔn diaal. Ci cä ri cäŋ ɛ dan ɛ bek ɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ce̱tkɛ min ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn. La ka̱m kɛ raan pekni nikɛ tin kɔn ɛ bi ni̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bi lät. Kä Gatwec ɛ ram kɛl kä nɛy diaal tin kɔn in ci lät rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Akobo. A gat kɛl mi banɛ tim rɛy tekädan, rɛy lätni diaal kɔn ɛ cɛ la̱t kɛ ni̱n tekädɛ. Kä banɛ lɔc cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kuay kɛ ti kɔn ɛ cɛ ba̱ny piny kä banɛ kɛ guiy la kuay ti gɔw. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ, larɛ family, larɛ jɛ tɛth lɔaac, kɛ min cɛ la̱t ciɛ nɛy diaal in kɔn ɛ kualɛ cɔl ji̱ Akobo tin ca kɔ̱a̱c lɔaac ca ka̱n ɛ kɛn. Larɛ John Wi̱i̱ Yual, larɛ jɛ tɛth lɔaac kɛnɛ idara Akobo kɛɛliw. Kɛ ɣöö Gatwec duŋ mi thil ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ jiath kɛl mi ŋa̱thkɛ mi nhɔakɛ ji̱kɛ. Ci Gatwec, cɛ dee bɛ tɔ̱ɔ̱c kä Akobo today mi ci ni̱n kɛ cikɛ thuɔ̱c cäŋ cɛ lar cäŋ ɛ pan. Kɛ ɣöö Gatwec kui̱ nan in te thi̱n ci yɛn kui̱ nan in te ji̱ Akobo tekɛ thi̱n ɛn täämɛ. Duŋni ɣöö Gatwec ɛ kuɛ kɛl mi gɔaa rɛy kuɛ̈ni tin gɔw. Gatwec Gaŋ ɛ kuɛ kɛl mi gɔaa rɛy kuɛ̈ni tin gɔw. Mun ni ɣöö gua̱a̱th ɛnɛn in te thi̱n ŋäc jɛ gɔaa ɣöö dhɔrɛ te wi̱ni. Mi li̱w Gatwec today kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ cuŋä amäni nɛy diaal in kɔn in cɔal kɛ ji̱ South Sudan tin go̱r kɛ gaat ti gɔw dee South Sudan dee cuŋä kɛn ɛ gɔaa te Gatwec Gaŋ tɛɛr rɛydiɛn. That's why ci Gatwec cɛ ben ɛn walɛ, cɛ li̱w kä Juba kä ca nööŋ. Jɛn ɛnɛn ɛ kuay idara kɛɛliw kuay la la tɛth lɔaac kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn min cia la̱t ɛ mi gɔaa. So mi cia la̱t ɛ mi gɔaa. Wiakɛ wä nhiam kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä bä kɔn diaal ɛn nyɔn mi jiök kɔn bä ɛn ɣöö. Thilɛ mi bee kɛ pee ɛn ca lar ɛ Kuoth Nhial. Thilɛ mi bee kɛ pee ɛn ca lar ɛ Kuoth Nhial. Mi ci Gatwec ɛ jiɛn kä kɔn today cɛ luɔn ɣöö jɛn ɛ bɛ thil gat kɛl rɛy gaan diaal tin kɔn. Tin te rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Akobo ciɛ gaat diaal tin kɔn te rɛy wec lɔɔkä. Mi bi ciek kɛ Gatwec. Bi Kuoth ɛnan la Kuothdan bɛ kɔn nyɔk kɛ muɔc kɛ ram mi ciek kɛ Gatwec mi bi kɔn nyɔk kɛ lätdä kɛ lɔc lɔɔkä kɛɛl kɛ nɛy diaal tin kɔn tin cɔal kɛ Nuääri. So ŋän ɛ jɛn ɛ bɛ kɛ ŋäraar nɔmɔ, kä page dan ɛmɛ larɛ kuäär larɛ jɛ tɛth lɔaac kɛn idara kɛɛliw amäni general kɔn diaal. Larɛ yɛn diaal tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci rɔɔdɛ lat kɛ luɔr i̱ cia lurɛ Gatwec. Ci cäŋ lieth Gatwec ɛn walɛ. Ci cärɛ kɛ cäŋ däpädɛ. Yes. Ci cäŋ lieth Gatwec cɛ cärɛ kɛ cäŋ däpädɛ. An ci nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ la̱t tin la̱t kɛ naath kä kɛn cikɛ tekɛ nɛn. Gɔaa ɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö ji̱ raan mi ti tëëkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi yi̱ŋ lat ni gɔy kɛ ɣöö gɔy mi wekɛ wä lat i̱ ruun cäŋ li̱ethdu. Bi tɛɛth a gɔaa. Jɛn kual a lar kɛ nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn ɛn ɣöö ji̱n. Ci dee dak kɛ ram mi la ran ma dubat ci dee dak kɛ mun. Ci dee dak kɛ mun. Ciɛ ci dee dak kɛ dhɔru mi cɔal kɛ community dun bi thi̱n kɛ community ɛ very important kä raan. So cɛ jɔɔy ɛn walɛ ɣöö gat wei cäŋ tëë gua̱a̱r mi nan tëë thi̱n te ji̱ kɛ tekɛ thi̱n. Bi jiääkdɛ bal kä ram mi ci rɔɔdɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ do̱rɛ. Bi jiääkdɛ bɛ bal kä ram mi ci rɔɔdɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ do̱rɛ kɛ ji̱ raan. Cäŋ ti tëëkɛ bä la ŋäc jɛ la kucɛ fier i̱ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱k ɣän. Cäŋ li̱ethdä bi nɛy diaal bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ti kɔn ci la̱t kɛ raan. Jɛn ku Kuoth lɛ lar kɛ jɛ wa ji̱n bi ŋɛɛri mi ci peace. Jɛn ku Kuoth lɛ lar kɛ jɛ ɣöö jɛn bi ŋɛɛri mi ci peace. So ci gat wec cɛ lar ram kɛl mi ci tɔ̱ ɛn walɛ kä a tɔ̱ kɛ mal jiath in di̱i̱t tuut in di̱i̱t a tɔ̱ kɛ mal. A tɔ̱ kɛ mal kä bi Kuoth lɔ te kɛɛl kɛ family dɛ. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ ji̱ mari kɛ diaal, bi Kuoth te kɛɛl kɛ wec lɔɔkä. An bi Kuoth te kɛɛl kɛ nɛy diaal kɔn i̱ cal kɛ ji̱ nɔ biɛn ila dɛkä. Ci lɔcdɛ lɛni tɛth bä kɛ ɣöö nɛy tin kɔn i̱ ci ben. A yɛn nɛy ti kɔn in cal kɛ ji̱ kui̱ cuŋä ji̱ kɔc kɛ lɔaac. A la kumɛ Jinub Sudan kɔn nɛy ti kɔn kɛn ji̱ kumɛ Jinub Sudan cia kɛ luɔr i̱ gɔaa kä ci lɔcdun cɛ kɔc. Kɔ cia ŋa̱c ɣöö jɛ nööŋ kɛ ni ram mi la raandun. Lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ luɔr nan ca luɔr ɛ gat wec and may their soul rest in peace. May his soul rest in peace, sorry. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn bä thuɔ̱k thi̱n ɛ ruac ɛmɔ, ɛ jɛn ɛ ben ŋä kä pecdan ɛmɛ yɛn i̱ diaal ɛ kɔn ɛ guic yɛn ɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn tin nɛn yɛn ɛ thi̱n. Ɣän bä ben gua̱a̱th ɛmɛ kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t ɛn walɛ rɛy dhɔaaran kä Unity State report. Okay. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ thilɛ ŋa̱t kä Amɛrɛ cuɔ̱ŋ amäth tɛk kɛ ko̱l mi tɔt mi a liɛpä na. Bä kulɛ bä raar kɛ full report bä ben kam yɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ min dɔ̱ŋ diɛ nan dee nyɔk kɛ mat thi̱n derɛ la advice kä kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ ji̱ dhɔaar ciɛ gaa lɔɔkä. Kɛ kui̱ ji̱ thiekä dan ciɛ jiɛ ran kɔn kɛ rɔma tin kɔn liɛŋkɛ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱ thiekä dan tin kɔn tɛkɛ ti ca kɔn lat ɛ kɛn kɛ pekni ni ti kɔn dee ci wä nhiam rɛy ko̱rɛ te kɔn thi̱n wal jɔm. Advice in ɛmɛ dee yɛ kam nɛy ti kɔn ti la ga̱ŋ cieŋ ciɛ youth. Ɛn ɣöö kä rɔma ti kɔn liɛŋkɛ kɛ kui̱ nɛn ti kɔn cɔal kɛ mɔrɛ leni. Dee kuäär dee jiök ɣöö jak ni maru kä ba gɔaa kä nɛy tɔ̱tɔ̱ tɛkɛ thut ti ben raar kä nɛy tɔ̱tɔ̱ bat cikɛ clear ŋot ɛ yɛt. Dee kulɛ nöm ni jɛ kɛ ɣöö cɛ ben wi̱i̱ luaak ɛn täämɛ ta̱a̱ dee wi̱i̱ markaz right now. Dee nöm ni kuäär ɛ ɣöö ji̱n mäc ni telephone ku mäc ni kɛ ka̱n ciɛ duɔ̱ckɛ. Kɛ ɣöö ti kɔn lat kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱i̱n bä la gua̱c kɛ kɛ thuɔ̱k kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ direct tin dee ruac. Kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee na ruac thi̱n. Nɛmɛ jɛn ɛn a bek kɛ ŋäraar kɛ ji̱n wä ki̱n duŋ ti̱i̱t mɛn ciɛ maar diaal kɔn a guic yɛn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. An a Kuoth mal a ɣa̱ te kɛɛl kɛ yɛ cä bä la wä lɔ̱ŋ kä cä bä la ruac ɛlɔ̱ŋ. Bäŋ ni ŋäraar kɛ latest kɛ lɔaac kɛ luɔ̱n ca lor ri̱ŋ dämandan kä gatdan kä kuääran. Kä gatdan mi gɔaa ma dee kɔn lät kä min ci Kuoth a nam. Ɛn ɣöö ji̱ ɣöö ni jɛ a tɔ̱ɔ̱c kɛ mal rɛy muɔ̱ɔ̱n kä köpɛ kä ci la dee tɛth kɛ ca ben kuɔ̱ny kä biɛl kɛy. Biɛl kɛy a yakɛ lapdɛ thi̱n kɛ jɛ deserve ɛn ɣöö gat wec dee kuɔ̱ny kä biɛl kɛy. So yi lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ idarɛ min te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ John Wi̱i̱ Yual Lul Cam Kuay, ala commissioner Honorable John Wi̱i̱ Yual, mi la duŋ Akobo kɛɛl kɛ general i̱ diaal tin kɔn ti la ji̱ IO. Ɣöö ci kɛn kɔc luac ka̱n kä ca tim ni cieŋ. Ci kɛn gatdiɛn ci kɛn ɛn ɣöö ba ben kuny cäŋ. Dhok gat wec thilɛ ti jiɛt cɛ lat ɛ puc ɛ puc ɛ puc ɛ puc thilɛ ti jiɛt cɛ lat la pen kɛn ram mi thilɛ ti jiɛt cɛ lat. Ram mi tekɛ bak rɔn mi jiääk, jɛn ɛnan la pen kɛ. Jɛn ɛnan la pen kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca dee tɔ̱ wi̱c. Nɛmɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋä gua̱a̱th ɛmɛ kä cä kuäär ca nyɔk kɛ mi ca salute, jiɛ ɣöö kuäär ɣöö ay ɣöö biba. John Wi̱i̱ Yual biba. Ca yɛn nɛrɛ Division 20 biba. Biba gaat nɛn ti na biba gaat Bor Cär biba biɛl kɛy wec in di̱i̱t biba. So ci lɔcdɛ cɛ tɛɛr ɛlɔ̱ŋ bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar Kuoth mal a te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn diaal gaŋa kä yɛn diaal puɔth kä bandɛ jɛ. Bye for now.